Kubera nasize nibagira agafone hanze. Mana, ntabwo amashimwe ndahuye na wa mwaka w'umuntu, ewe kumbe bari ngaha. Nari ngaha, none wiwe ni biki? Meza agatebe ndicare mbere mvuge ndicare. Egaka. Ngira ntene wovyumva. Mbarira twumve. Uzi n'inkuru rero. Ego. Muhira banyirukanye. Baguhoye. Kandi urazi nta muhungu dukundanye atari wewe. Jewe mfise inda yawe. Uko nyene? Eh. Bakubwiye ngo ugende atera inda. None utayitera, uwundi muhungu twakundanye n'inda atari wewe. Uraraba neza. Ivyo ni ivy'iwawe rero, jewe simva ngaha, ndara ngaha, ngumira ngaha. Sikiza tanzu ufise ngaha. Je simva ngaha. Imisi yo gukota iheze no munsi. Kandi je ndagiye ngo maze gutora ibintu nigirira aho. Wewe umumbwira nyumva umpa amahera ngende kwikorora ni wewe, nyumva ukora iki ni ivy'iwawe. Ugirene. Ngirene. Eh. None ndavuga ntavyo wumva. Umviriza. Jewe n'umunsi nabuze amahera yo ya rasiyo, nabuze amahera y'inzu. Ayo narifise warayatwaye, urabyumva. Ivyo ni ivy'iwawe sha. Nyimumbwira ko je nateye inda, jewe ntera amateke, nkatera ibigazi, kuko nivyo bidutunze nka Nyanzarake. Je ndigire mbere gutora akamegi kanje. Je simva ngaha. Je mukobwa ndigiriye. None ugiye. Ndagiye menya. Je simva ngaha, bagomba bansange ngaha je simva. Sigara ngaha je ndigiriye. Ivyo ni ivy'iwawe, ayo n'amafaranga uraza kugaruka. Biragusha. Emwe, guma ngaha. Agahoshwa nawe. Lauda. Sasha. None nawe waje ngaha n'ibiki? Jewe dufitanye ingorane n'umuhungu wo ngaha. Ndakubwira ibintu vy'abahungu ba kino gihe. Ntivyoroshe. Ari he nawe? Uwo muhungu ni uwa mwari musanzwe muzinanye. Ndamuzi nyene. Ah, murabura abo mumenyana. Yarantewe umukozi wa mukobwa ndamwishinga. None ubu ntivyoroshe. Mfise inda yiwe no muhira banyirukanye. Hey! Yo, aho ofisi inda yiwe. Uruka ingene wantwenze, mutena akaji harya. Eh? Ivyo ni ivyawe kazima, ari umusore atari umuntu. Mama, jena naraharitse, nawe ugiye guharikwa. Ndakubari munani, adakije munani. Aho kazokurya, kakunokwara, mbere washima. Azoca nzokorora, nzoyigumana, ndayigumane. Washima. Azogaruka. Ndakubari washima, nzoshira muvyara. Ndakwereka ibyo siko bishoboka. Emwe, ni ivy'iwawe. Hari wishima uko kose. Aho ni wewe nyene Sauda. Ni wewe nyene. Undabe ureke hera kugushika ku mutwe. Undabe ureke aho urankanga. Uruzi ingene wantwenze. Ikinogo gitwengi wese. Emwe, bijya vyaraheranye. Ndakubaye, Bira n'ugende, ivyo birakujana. Uricana mu nzu ntigerayo, aho uguma ku nyene. Imvura iragwa igikuba, yongera isubira. Hazima tasize yugaye, ndinjira mu nzu. Ndakubona aho ikiyonga. Biragushasha Harya, mbire. nitwenga uyundi Mbire, mukobwa. mbire. Ufite mbona babariye kuri umukobwa, muri abakobwa muvozi twari. Niwe wari bayitwaye nawe kubera iki? Ibyo ni ivy'iwawe sha. Urantangaje kuba.